Oc, laengz zingh Tin-Hungh, jienv mbuo baengh orn nyei, weic mbuo nyei Tin-Hungh dorh jienv mbuo. Maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc yaac bun Tin-Hungh zoux Ziouv dorh mbuo, laengz zingh Tin-Hungh camv nyei. Maaih ziangh hoc mbuo njien-youh mbuo yaac ceng mbuo Tin-Hungh. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc ziex nyungc camv nyei mbuo yaac kaux mbuo Tin-Hungh. Oc, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv gauh camv deix se bun mbuo jangx jienv oc, bun mbuo jangx jienv duqv la'kuqv zanc daux gaux jienv. Ih hnoi mbuo haaix zanc buatc wuov zanc liemh caux zanc nyaam nyei naaiv nyei. Ih hnoi mbuo mv buatc wuov zanc liemh caux zanc nyaam nyei naaiv, se mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei sieqv Meix Guangv oc. Meix Guangv yiem Thursday ndorm, Friday ndorm nziouv nyei oc. Liuz nor ninh mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic benx mbuo baamh mienh mbuo nyei waac gorngv taux benx baengc-fai fai, liuz nor janx waac benx stroke fai, liuz nor ninh buangh zuqc kouv nyei. Liuz nyei ih zanc nyei ziangh hoc hnamv daaih, ninh hnamv daaih ninh maiv maengc caux mbuo nyei naaiv baamh gen aqv. Mbuo hnamv daaih se Tin-Hungh haih tengx duqv ninh nyei, se Tin-Hungh nyei ziangh hoc dorh ninh mingh tin-dorngh caux Tin-Hungh nyei mbuo hiuv. Ninh se lunx nyei oc. Ninh duqv 47 hnyangx hnangv. Liuz, ninh mbuo dorh bieqc ndau Richmond Kaiser se gorngv duqv aqv. A'hnoi ninh mbuo dorh mingh taux ndiev Redwood wuov norm Kaiser mingh taux wuov liuz, yaac janx gorngv, hmuangx lamh deix taux haac mbuo ken ziouc tongx faam guangv, faam guangv gorngv, doctor gorngv too late aqv, maiv tengx duqv. Maiv tengx duqv liuz, mbuo hmuangx camv nyei, dingc ziangx gorngv mbuo ih muonz, wuov baac leiz-baaix naaiv mbuo njiec mingh tengx zoux leiz-baaix dangh sorng mbuo kengx wuov mv baac ninh mbuo maiv zoux maiv hingh aqv, weic zuqc ninh mbuo oix baamh gen ndie-sai zaah mangc. Da'yietv nzunc, da'nyeic nzunc liuz aqv, ninh mbuo maiv gaengh haih dingc gorngv ninh leih norm baamh gen fai. Nor zuov taux da'faam nzunc oix zaah mangc liuz nor cingx haih hiuv duqv gorngv hnangv nor liuz naaiv zanc mbuo maiv nzuonx. Ninh mbuo hmuangv doic zanc guangv nyei dorn sieqv laangh mbuangz yietc zungv yiem ndiev Redwood norm Kaiser mouz wuov, yiem jienv Meix Guangv sin-hlen mangc gaax nyei. Mv baac ninh norm hnangv daaih, ih hnoi mbuo mv haih aqv, mv baac tov mbuo jangx jienv oc. Mbuo jangx hnoi mangc 6 โมง, liuz mbuo mingh mbuo biauv, zanc liuz mbuo biauv zoux leiz-baaix. Hnangv naaiv mbuo ndaangc maengx mbuo mingh Ging-Sou, zuqc bun mbuo jangx jienv daux gaux weic zanc mbuo, mbuo hmuangv doic. Maiv gunv mbuo hnoi-hnoi mbuo yiem naaiv sienx, mbuo hnoi-hnoi fu-sux Tin-Hungh. Mv gunv mbuo mv hnoi-hnoi yiem naaiv, mv gunv mbuo duqv zipv Tin-Hungh mv baac Ging-Sou gorngv dongh wuov haaix norm hnoi haaix norm ziangh hoc wuov, meih dorng jienv zuangx mienh nyiemc Ziouv Yesu zoux meih Njoux Ziouv, dongh wuov norm hnoi meih duqv njoux aqv. Hnangv naaiv mbuo fingx dingc gorngv, weic zuqc zanc liemh nyei hmuangv doic nyei sieqv yiem jiez gorn yiem 1992 wuov, maaih mbuo hmuangv doic nyei mbuox daaih taux ih zanc daaih. Liuz hnangv naaiv bun mbuo yietc zungv gorngv mun ninh mbuo yaac mun mbuo jangx jienv oc, aengx jienv mbuo daux gaux weic mbuo oc. Hnangv naaiv ziangh hoc mbuo oix mingh taux naaiv se mbuo hiuv duqv gorngv taux naaiv norm ziangh hoc se bun mbuo za'gengh aqc nyei, mv baac Tin-Hungh tengx mbuo haih henv nyei, zoux Tin-Hungh gong mienh douc. Naaiv mbuo gaanv jienv mangc deix Ging-Sou mienh douc, ih hnoi mbuo gong camv nyei oc, gong camv nyei, tov Tin-Hungh dorh mbuo. Mingh naaiv zanc nyei fai? Yiem naaiv mbuo buatc taux a'hnoi nyei ziangh hoc fai ndaangc maengx a'hnoi Friday fai mbuo dauh dauh hiuv duqv gorngv taux the 4th of July oc, benx norm hnoi norm ziangh hoc naaiv benx naaiv norm deic-bung za'gengh Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo duqv norm deic-bung daaih njien-youh gorx mbuo bun Tin-Hungh dingc daaih ninh duqv norm deic-bung liuz aengx bun aengx dingc ziangx norm hnoi. A'hnoi benx dongh norm hnoi the 4th of July oc, mv baac วันที่ ndaangc maengx Friday wuov norm dingh gong hitv kuonx nzengc bun dauh dauh dingc mi'aqv. Hnangv naaiv ziangh hoc liuz zanc nyei fai mbuo buatc taux yiem naaiv mbuo buatc za'gengh longx gau oc, bun taux gorngv za'gengh bun dauh dauh duqv bieqc taux naaiv mbuo juangc jienv America nor bieqc deic-bung dengv Tin-Hungh mbuox dorh nor bieqc deic-bung daaih caux jienv mbuo Iu-Mienh. America deic-bung bieqc daaih duqv 250 hnyangx aqv oc, yiem a'hnoi nyei ziangh hoc. Aengx mbuo Iu-Mienh ni, mbuo Iu-Mienh nyei hnoi camv nyei nzunc nzunc mingh taux Sacramento. Jiex hnyangx gorngv mbuo Iu-Mienh duqv cau zaux bieqc America deic-bung daaih duqv 50 hnyangx aqv. Naaiv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv haic, mienh muoz-doic aac. Ih zanc mbuo daaih nyei ziangh hoc jangx zuqc Tin-Hungh gengh ceix fuqv bun mbuo camv gorx. Yie daaih nyei ziangh hoc yie ganh nduqc dauh hnangv, mv baac ih zanc Tin-Hungh ceix fuqv bun yie hnangv nor. Bun yie zanc yie aengx maaih auv, bun yie zanc maaih fu'jueiv, bun yie zanc maaih guaav fun camv nyei oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnangv nor, yie hiuv duqv gorngv ih zanc yie ganh nyei hmuangv doic, Yie ganh nduqc dauh mv baac taux naaiv aengx camv duqv mbu'ziex dauh, camv duqv, aengx camv duqv yie ganh hnangv, yie mbuo zanc maaih 14 hmuangv mienh oc. Hnangv naaiv se camv camv nyei oc. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh camv haic bun mbuo. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv nyei liuz hnangv nor zoux yiem naaiv nyei ziangh hoc. Mbuo mangc gaax douc Ging-Sou ninh hnangv gorngv mbuox, douc Ging-Sou yiem naaiv ninh gorngv, Gong-Zoh da'faam zaang da'luoqc yiemc taux da'ziepc yiemc. Yiem naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv doqc oc. Mbuo juangc jienv lomh nzoih doqc. Yiem naaiv da'luoqc yiemc ninh gorngv, mv baac Bide aengx gorngv mbuox ninh, Jiem nyaanh yie maiv maaih oc. Mv baac yie maaih nyei, yie oix bun meih, bun meih. Dengv Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu Giduc nyei mbuox, jiez sin daaih yangh jauv maah! Da'cietv, Bide ziouc nanv jienv wuov laanh mienh nyei mbiaauc jieqv buoz, ken jiez sin daaih, souv jienv zaux-benv taux zaux-mueic, liemh zeih henv daaih aqv. Liemh zeih maaih qaqv, daaih maaih qaqv. Yiem naaiv da'betv taux da'juov, ninh biu jiez sin daaih jiez gorn yangh jauv aqv. Ninh ziouc gan Bide caux Yo^han bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, yangh jienv mingh, biu jienv mingh, ceng Tin-Hungh, ceng jienv Tin-Hungh mingh. Da'juov, zuangx mienh buatc ninh yangh jienv jauv ceng Tin-Hungh. Da'ziepc, ninh mbuo zieqv duqv se dongh a'loc yiem gaengh-nzueic nyei gaengh ndaangc tov nyaanh wuov laanh mienh. Zuangx mienh za'gengh mbuoqc horngh haic, hnamv maiv mengh baeqc naaiv laanh mienh nyei jauv-louc. Gamh hnyouv daux gaux oc. Ceng yaac laengz zingh wuov Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, meih beu jienv bun yie mbuo fai-siepv jiu-baang duqv Ziouv nyei en hlo haic. Ziouv aac, meih ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh maaih gong zoux, maaih biauv yiem, yaac maaih hnaangx gaux nyanc gaux hopv, maaih dorn-jueiv, maaih auv-jueiv, yietc zungv benx Ziouv nyei fuqv ceix bun yie mbuo. Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv aac, meih ceix bun yie mbuo Iu-Mienh caux zaux bieqc Meiv Guoqv deic-bung daaih, ih zanc yie mbuo duqv 50 hnyangx. Aa^me^li^gaa yaac duqv caux zaux bieqc Meiv Guoqv deic-bung, Ziouv Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo bieqc nyei ziangh hoc ninh mbuo daaih yaac kouv gorx, mv baac Ziouv aac, meih bun ninh mbuo bieqc deic-bung daaih. Meih yaac ceix fuqv bun ninh mbuo jiez gorn kouv nyei daaih taux ih zanc aqv. Ninh mbuo yaac duqv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung duqv 250 hnyangx aqv. Meih ceix bun ninh mbuo duqv nyungc-nyungc. Ih zanc yie mbuo Iu-Mienh bieqc Meiv Guoqv deic-bung, meih ceix bun yie mbuo dauh dauh Iu-Mienh yaac duqv nyungc-nyungc camv haic yiem Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Zaangc Diex. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac, buatc taux Bide zoux nyei gong, Tin-Hungh meih longc ninh zoux nyei gong bun yie mbuo za'gengh oix zuqc mbuoqc horngh, yaac oix zuqc duqv Ziouv Singx Lingh zoux nyei nyungc-nyungc ei jienv hnangv Bide mbuo zoux nor. Zaangc Diex, fungx bun Ziouv leih jeiv nyei jouh Ziouv Tin-Hungh ganh orn hnyouv tengx jienv zaangc mbuo, zaangc nyaam mbuo i hmuangv. Meih ceix fuqv bun zaangc mbuo i hmuangv dorng jienv jaa, maaih dorn yaac maaih sieqv. Ih hnoi ninh mbuo sienx ga'maeqc. Maiv gunv Ziouv Tin-Hungh bun ninh ziangh seix zaangc daaih taux ih zanc, taux ninh ziangh hoc oix zuqc leih naaiv norm baamh gen mingh caux Tin-Hungh yiem fai mbuo mv hiuv. Ih zanc ninh ziangh hoc ninh corc yiem jienv naaiv ndie-sai biauv, ninh sin-sei, mv fai ninh nyei maengc, mv fai ninh sin-sei hnangv, ninh nyei maengc, meih Ziouv Tin-Hungh zungv zipv ninh singx, ninh nyei lingh wuonh mingh tin-dorngh mi'aqv, yie mbuo yaac mv hiuv. Ziouv Tin-Hungh hiuv. Tov Ziouv orn hnyouv lungh hmuangv doic, yaac orn hnyouv yie mbuo jiu-baang. Maiv gunv yie mbuo jiu-baang maaih dauh leih naaiv baamh gen caux Tin-Hungh yiem, yie mbuo ndongc fih hnangv nyei Zaangc Diex. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx dauh jorm hnyouv. Tov Ziouv dorh oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc taux douc Ging-Sou za'hnyouv. Ih hnoi yaac benx Labor Day, yie mbuo zuqc ga'naaiv zuqc, naaiv the 4th of July fai Independence Day. Za'hnyouv ga'naaiv yie mbuo maiv zuqc doqc gorngv taux Independence nyei Ging-Sou, aengx daaih gorngv taux naaiv. Weic zuqc Ging-Sou ninh mbaih jienv mingh, mv deix Ging-Sou se mv zeiz ih hnoi fai mv haaix nyungc ginv daaih. Wuov norm hnyangx ginv daaih Ging-Sou borqv jienv bieqc daaih norm hnyangx. Liuz mv douc Ging-Sou mbuo buatc taux naaiv se mv gorngv taux naaiv se bun taux Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen. Ih hnoi meih caux yie yiem maa jiez sin cuotv daaih mv deix naaiv mbuo za'gengh njien-youh haic aqv. Mbuo yiem guangc-baengc haaix zuqc ndoqc nyei yunh dunh yunh nzengc, mv baac dongh ih zanc mv dauh youz naaiv ninh mv duqv njien-youh yietc deix. Ninh gorngv ninh buatc taux mv dauh youz, ninh gorngv heuc mv dauh mienh jiez sin daaih maah, yangh jauv daaih maah. Naaiv dauh mienh se benx butv baengc mbai mienh. Butv baengc mbai mienh mv baac ninh mv zeiz gorngv ninh cuotv seix daaih hlo guoqv ninh zoux butv baengc mbai. Weic zuqc mv dauh mienh ninh butv baengc mbai se ninh gorngv yiem toi waaic nyei mienh. Yiem wuov maa nyei ga'sie zungv mbai mi'aqv fai waaic mi'aqv, cuotv seix daaih yie ziangh hoc hlo aqv. Hlo jienv daaih da'mbai mi'aqv, da'mv haih zoux haaix nyungc. Mv baac ninh mbuo nyei mienh muoz doic fai ninh jiu-baang doic dorh ninh mingh yiem wuov norm dorngx, yiem norm dorngx mienh yaac nzaanx mv haih mingh. Aeqv, duqv mingh taux dongh wuov mienh bieqc leiz-baaix dorngh nyei gaengh wuov, dauh gaengh, gaengh nzueic. Ndorm-ndorm muonz-muonz dorh ninh mingh zueiz jienv naaic, yiem naaic tov nyaanh daaih nyanc, yie mv haih zoux mv duqv gorngv, yaac tov nyaanh nyanc zoux ninh. Mv baac wuov norm hnoi ziangh hoc Yesu gorngv meih mbuo mingh doqc yiem da'cietv mingh taux da'yietv wuov ninh mbuox zien meih mbuo. Weic zuqc ninh za'gengh mv haih zoux haaix nyungc aqv. Ninh juv nyei ziangh hoc liuz, taux norm hnoi yiem da'yietv taux da'hmz, mbu'ndongx qangx naaic ninh gorngv taux buo norm ziangh hoc. Buo norm ziangh hoc Bide caux Yo^han ninh mbuo bieqc naaic leiz-baaix dorngh fai zaangc Tin-Hungh nyei biauv, oix bieqc naaic mingh daux gaux nyei ziangh hoc aqv. Bieqc ziangh hoc, bieqc mingh ziangh hoc hnangv nor ninh mbuo buatc Bide caux Yo^han bieqc nor gaengh. Aeqv, liuz daaih yiem toi waaic nyei fu'jueiv buatc taux Yo^han, buatc Bide caux Yo^han bieqc naaic. Aeqv, ninh gan jienv mingh nyei ziangh hoc, mingh nyei ziangh hoc liuz aqv, ninh buatc Bide mbuo buatc ninh liuz aqv, ninh naaic duqv Bide mbuo heuc ninh. Aeqv, naaic duqv Bide mbuo oix bun nyaanh bun hnyouv ninh fai? Mv baac Bide mbuo heuc dauh yiem toi waaic nyei mienh mangc ninh, heuc mangc yie mbuo maah, heuc mangc yie mbuo maah. Heuc mangc ninh mbuo, mangc ninh mbuo hnangv nor, mangc laaic duqv bun nyaanh. Bide gorngv mbuox ninh mbuo, jang mbuo doqc Ging-Sou zeiz nyei fai? Bide mbuo gorngv, yiem nyaanh yie mbuo mv maaih lorqc. Mv baac yie mbuo maaih nyei, yie mbuo heuc wuov Naa^saa^letv Mungv, Yesu Giduc liepc meih jiez sin daaih haih yangh jauv hnangv naaiv bun meih mbuo caux mbuo yietc zungv fih hnangv nyei. Haaix nyungc mbuo yiem naaiv camv nyei mv deix mbuo yietc zungv mingh taux haaix dauh nyei biauv fai mingh taux butv-baengc mienh nyei dorngx fai, mbuo mv haih mingh liepc ninh jiez sin, mbuo mv maaih zinh nyaanh bun ninh, mv baac mbuo dengv Ziouv Yesu Giduc mbuo haih liepc haih zorc butv-baengc mienh hnangv Bide mbuo nor. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo buatc taux douc Ging-Sou, tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo, haih mangc buatc douc Ging-Sou nyei waac mangc gaax ninh hnangv nor gorngv mbuo oc. Yiem naaiv mingh ninh gorngv, yiem naaiv ih hnoi Ging-Sou nyei waac yiem naaiv ninh gorngv taux zeiz nyei fai? Ninh gorngv Bide zorc longx zaux mbai nyei mienh, zaux mbai nyei mienh. Hnangv naaiv mbuo mangc taux douc Ging-Sou yiem naaiv ninh gorngv, da'yietv joux waac ninh gorngv taux nyungc, ninh gorngv, dengv Ziouv, dengv Yesu Giduc nyei mbuox, doqc jienv mbuo doqc jiex daaih Yaagh, Gong-Zoh da'3 zaang da'6 yiemc. Jiex mingh da'nyeic joux waac yiem naaiv ninh gorngv, ken ninh jiez sin daaih, ken jiez sin daaih. Jiex mbuo doqc yiem naaiv Gong-Zoh Sou da'3 zaang da'7 yiemc. Yiem naaiv da'faam joux waac, bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Gong-Zoh Sou da'3 zaang da'8 yiemc. Weic zuqc mv deix Ging-Sou nyei waac yiem naaiv porv mengh waac, jiex mbuo doqc yiem da'6 mingh taux da'10. Mv baac ninh mbuo porv mengh waac mbuo buatc taux yiem naaic da'6 mingh taux da'8 hnangv. Mv buatc wuov da'9 mingh taux da'10 wuov deix porv mengh waac. Mv baac mbuo buatc porv mengh waac buatc dongh mv deix i joux waac yiem naaic, yiem naaic ziangh hoc ninh longc taux haaix? Yiem naaiv ninh gorngv taux da'yietv joux waac zeiz nyei fai? Da'yietv joux waac mbuo buatc taux, dorh jaa ninh gorngv, dongh naaiv aqv, mbuo dauh dauh mienh, zinh ndaangc hnoi fai yiem lauh haic ziangh hoc aqv, ninh mbuo maaih mienh camv nyei, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo mv zeiz gorngv, ninh mbuo sienx, baengx gorngv sienx Tin-Hungh, gorngv biaux ndutv mienv, mv baac ninh mbuo mauv hlo jiex, ninh mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih liuz, jiu-baang maaih nyaanh bun ninh mbuo. Maaih hnyouv gorngv heuc jiu-baang bun nyaanh, bun nyaanh nor, mbuo jiu-baang mv maaih, mbuo jiu-baang mv maaih nyaanh bun haaix dauh lorqc. Dorh mienh sienx Tin-Hungh daaih, dorh ninh mbuo biaux ndutv mienv, biaux ndutv zuiz, bun ninh mbuo duqv nyei, mbuo Tin-Hungh mienh dorh sienx Tin-Hungh duqv nyei hnyouv, oix duqv ninh lingh wuonh duqv njoux, duqv lingh wuonh duqv njoux se dongh naaiv aqv. Yiem naaiv ninh cingx gorngv zeiz nyei fai? Mbuo dongh nzunc mangc gaax, ninh gorngv taux, mv baac Bide aengx gorngv mbuox ninh, Jiem nyaanh yie maiv maaih oc, yie maiv maaih. Bingx taux, ninh aengx gorngv taux, mv baac yie maaih nyei, yie oix bun meih. Bun haaix nyungc? Dengv Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu Giduc nyei mbuox, jiez sin daaih yangh jauv maah! Dongh naaiv aqv, mbuo yietc zungv nyei zinh nyaanh, mbuo yietc zungv nyei hnamv, se haaix dauh butv baengc, se oix longc mbuo sienx fim tengx wuov dauh mienh haih duqv longx, haih zorc ninh mbuo longx duqv naaic nyungc hnangv. Bide dongh wuov mbuo buatc taux ninh gorngv, Bide aengx gorngv mbuox ninh, mbuox naaiv se mbuox dongh zaux mbai wuov dauh, mbuox zaux mbai wuov dauh, Jiem nyaanh yie maiv maaih oc. Yie maaih nyei, yie maaih nyei se Bide gorngv yie maaih nyei. Yie oix bun meih, se Bide oix bun dongh zaux mbai wuov dauh, bun zaux mbai wuov dauh. Dengv Naa^saa^letv Mungv Yesu Giduc nyei mbuox, jiez sin daaih maah! Dongh naaiv aqv, mbuo dauh dauh mingh taux mbuo sienx Tin-Hungh daaih zeiz nyei oc. Jangx jienv joux waac oc, mbuo dauh dauh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, yie yaac zuqc mingh, meih yaac zuqc mingh. Mv baac hnoi lauh hnyangx ndaauv mbuo mv hiuv maaih haaix dauh buangh zuqc. Se gorngv yie meih mbuo dorh yie sienx Tin-Hungh daaih mbuo maaih nyaanh bun yie nyei, nor mbuo hnamv daaih laengz nyei fai? Mbuo maaih nyaanh bun ninh mbuo, mbuo dorh ninh sienx Tin-Hungh nyei fai? Yie hnamv daaih mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh mienh aac, mbuo haiz gorngv yie dorh meih sienx hnangv, yie maiv nyaanh bun meih. Mv baac yie maaih Tin-Hungh bun meih. Yie maaih Ziouv Yesu bun meih. Yie daux gaux weic meih. Tov Yesu yiem meih hnyouv gu'nyuoz. Daaih dongh naaiv hnangv, maiv gauh camv jiex naaic aqv oc. Hnangv nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh jangx jienv dauh oc, mbuo maiv haih laengz gorngv dorh mienh sienx Tin-Hungh daaih meih maiv nyanc maiv hopv, mbuo haih uix duqv, mbuo uix maiv duqv oc. Duqv laengz oc, laengz daaih nor mbuo zoux maiv duqv ca'maanc oc, mbuo laengz dorngc. Hnangv Bide gorngv nor, mbuo laengz nyei, gengh oix zuqc laengz gorngv maaih Yesu haih tengx duqv ninh mbuo, Yesu haih uix meih mbuo, Yesu haih zorc meih mbuo, dongh naaiv duqv nyungc nor mbuo haih laengz duqv gorngv hnangv oc. Cuotv liuz naaiv zanc nyei fai, ninh gorngv taux dauh dauh zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic dongh naaiv aqv. Bide da'yietv, Bide da'feix zaang 10 yiemc, kaav bangc maaih janx za'gengh naaiv lorz mv buatc loh. Yiem naaiv Bide Sou da'feix zaang 10 yiemc, yaac 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, dauh dauh mienh duqv zingh nyeic, duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, yaac oix zuqc goux longx. Haaix dauh zipv daaih, haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic, oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Mienh muoz-doic aac, naaiv Bide duqv zipv hnyouv zingh nyeic. Bide duqv zipv zingh nyeic daaih, tov Ziouv Yesu zorc daaih ih hnoi mienh. Ih hnoi meih caux yie ni duqv zipv hnyouv zingh nyeic. Se gorngv meih maaih zipv duqv zingh nyeic daaih gorngv meih haih kuinx duqv mienh, meih mingh gorngv aqv. Se gorngv meih duqv zipv zingh nyeic lorz mienh sienx Tin-Hungh, meih mingh lorz aqv. Se gorngv zipv duqv zingh nyeic daaih meih daux gaux tov Tin-Hungh haih zorc duqv mienh longx, meih zuqc zoux aqv. Duqv zipv zingh nyeic daaih haih maaih qaqv nyei njaaux Sunday school, mbuo zuqc njaaux aqv. Mbuo zuqc gorngv Tin-Hungh ceix bun mbuo camv nyei daaih mbuo dapv jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Liuz nor mbuo maiv haih Tin-Hungh ceix bun meih nyei fai? Tin-Hungh buatc meih ceix bun meih daaih meih kungx liouh jienv meih ganh hnangv. Mbuo jangx zuqc Ging-Sou gorngv bun mbuo nyei oc. Zinh ndaangc hnoi Tin-Hungh bun nyaanh ninh mbuo bou zeiz nyei fai? Ninh gorngv bun nyaanh zoqc nyei, mv baac bun dien hnangv. Bun yietc diuh nyaanh, ninh mingh zornc duqv 10 diuh. Bun yietc diuh nyaanh, ninh zornc duqv biaa diuh. Bun yietc diuh nyaanh, siou dapv jienv la'buqc wuov deix ni, ninh hnangv nor zoux. Meih zuqc meih zornc daaih duqv, ninh bun camv nyei, meih zornc duqv camv nyei, ninh ceix bun camv nyei. Meih ninh bun meih zoqc nyei, duqv daaih meih maiv longc, meih siou jienv wuov duqv haaix, daaih hnangv mbuo hoqc daaih nor. Meih hoqc hiuv daaih meih mv bun ganh dauh hiuv, meih daaih duqv yietc duqv mbuox hnangv. Meih hiuv camv daaih meih jaa bun camv jienv mingh, ninh meih Tin-Hungh ceix bun meih gauh camv jienv mingh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun jangx taux naaiv. Yie buatc taux za'gengh zien nyei, yie jangx zuqc maaih norm hnoi nor, yie maiv gaengh hiuv Tin-Hungh deix cuotv doqc Ging-Sou lauh mv baac maaih daaih janx gorngv mbuox yie, naaic gaax yie meih maaiz biauv nyei. Yie gorngv yie maiv nyaanh maaiz biauv. Yie gorngv yie meih maaih nyei. Yie gorngv yie maaih nyei. Yie maaih yietc norm i norm. Ninh gorngv mbuox yie, yie mbuox meih, meih gaengh maaiz biauv nor, meih zuqc jangx jienv oc. Se gorngv meih maaiz duqv haaix norm nor, meih zuqc fioux longx. Meih fioux longx nor, Tin-Hungh buatc maah, meih zeiz fioux nor, Tin-Hungh ceix bun daaih duqv ganh norm. Gorngv meih fioux, Tin-Hungh bun ceix duqv norm daaih, meih mv zeiz fioux norm nor, Tin-Hungh aengx zorqv norm daaih meih yietc norm yaac mv maaih. O, yie liuz dapv jienv hnyouv gu'nyuoz. Hnangv nor yie liuz dapv jienv hnyouv gu'nyuoz. Yie duqv nyei haaix nyungc yaac baac yie laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv meih mbuo duqv zingh nyeic nyungc-nyungc mbuo zuqc fungx bun Tin-Hungh liuz, mbuo zuqc ei Tin-Hungh bun mbuo daaih, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh zoux. Hnangv Bide nor, ninh maiv liouh, ninh zuqc zoux, liouh zoux nyungc, ninh zorc daaih yiem toi mienh jiez sin daaih yangh jauv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Cuotv liuz naaiv zeiz nyei fai? Taux yie naaiv ninh gorngv taux nyungc. Ninh gorngv Bide gorngv mbuox Aa^naa^nie, o, mbuo yie hnamv daaih mbuo dauh daaih hiuv camv gorngv mv dauh janx ninh mbuox heuc Aa^naa^nie. Yiem naaiv Gong-Zoh sou da'9 zaang 34 yiemc, 34 yiemc ninh gorngv taux Bide gorngv mbuox ninh, Aa^naa^nie, Yesu Giduc zorc longx meih aqv. Jiez sin daaih, sou jienv maah! Sou jienv, jiez sin daaih siou jiex meih nyei ziqc maah! Orqc, mbuo buatc taux fih hnangv nyei, Aa^naa^nie, Bide yaac fih hnangv nyei. Ninh yaac zueih jienv zueih mungv zueih dorngx mingh zoux Tin-Hungh doz. Mv nzunc ninh mingh taux wuov ziangh hoc liuz, ninh buatc dauh Aa^naa^nie ninh yaac butv baengc kouv nyei, daaih bueix jienv wuov hnangv maiv jiez sin. Ninh yaac dengv Tin-Hungh nyei buoz. Ninh gorngv Bide gorngv mbuox Aa^naa^nie, Yesu Giduc zorc longx meih aqv. Hnangv naaiv mbuo dauh dauh mbuo maaih nyei baengc, mbuo mv duqv nzauh taux. Da'faanh mbuo buonv-sin maaih baengc, mbuo za'gengh oix zuqc mbuox jiu-baang mienh gox, jiu-baang ziex sic mienh daux gaux weic mbuo. Mv dungx gorngv, O, ninh mbuo nyauv haic, yie mv mbuox ninh mbuo. Ninh mbuo mv duqv kungx, yie mv mbuox ninh mbuo. Ninh mbuo zuqc zorqv ziangh hoc daaih, ninh mbuo zuqc duqv kungx, ninh mbuo zuqc maaih ziangh hoc tengx mbuo. Mingh taux ziangh hoc ninh mbuo mv haih tengx mbuo, ninh mbuo mv haih zoux hnyouv mv baac ninh mbuo haih nduqc joux waac gorngv, Yesu Giduc haih zorc longx meih. Se gorngv Tin-Hungh ginv daaih, Tin-Hungh dingc mbuo nyei jiu-baang mienh, Tin-Hungh yaac ninh gorngv nyei waac, Tin-Hungh yaac maiv guangc nyei waac. Aeqv, meih longc hnyouv sienx ninh, meih zuqc za'gengh duqv aqv. Yiem naaic ninh cingx gorngv, jiez sin daaih siou jiex meih nyei ziqc. Weic zuqc ninh bueix wuov norm ziangh hoc mbuo mv zeiz hnangv ih zanc naaiv mbuo bueix mbuo nyei coux naaiv, dimc nzoih ga'zaan fai dimc nzoih mattress naaiv mv zeiz. Mbuo nyei ziangh hoc wuov dimc nzoih, dimc nzoih ziqc nzengc. Deqv daav daaih hietv jienv bun bueix ziangh hoc, ninh gorngv heuc jiez sin daaih siou nqoi aqv. Hnangv naaiv Bide duqv nyungc zingh nyeic daaih ninh ei jienv hnangv naaiv zoux. Ih hnoi mbuo duqv daaih oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Zeiz nyei fai? Yiem naaiv ninh cingx gorngv, Aa^naa^nie, o, Aa^ne^atc, gorngv daaih maiv loh, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo tengx deix zingh daaih mingh dorngx aqv. Aa^ne^atc ninh gorngv taux liemh zeih jiez sin daaih, za'gengh mbuo buatc taux Tin-Hungh gorngv bun ziangh hoc liuz ninh za'gengh jiez sin daaih longx nzengc mi'aqv. Hnangv naaiv zeiz nyei fai? Mbuo haiz meih guangv butv baengc daaih ziangh hoc, ninh gengh kouv gorx, mbuo taux jiu-baang gapv zunv doic daaih, bieqc zunv daaih daux gaux weic ninh. Mbuo laaic duqv Tin-Hungh za'gengh zuqc liouh ninh nyei fai? Mv baac ziangh caux daic naaiv yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh bun meih ziangh nor, mv gunv butv haaix baengc haaix kouv ninh yaac zuqc liouh nyei. Gorngv Tin-Hungh dorh meih mingh ziangh hoc nor, mv horpc zuqc mingh, meih yaac haih mingh nyei. Hnangv naaiv bun mbuo mangc taux naaiv, mbuo buatc taux dongh dauh Aa^ne^atc ninh za'gengh zien nyei, ninh gengh longx daaih, ninh bueix butv baengc mbai kouv nyei zingx daaih ninh za'gengh mingh aqv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh mbuo, mbuo tengx mangc jienv dongh haaix nor yie gorngv dorngc tong mbuo mbuo oc. Mbuo borqv jienv mingh mangc gaax, ninh gorngv mbuox, yiem naaiv ninh gorngv taux nyeic joux waac. Yiem naaiv ninh gorngv taux ken jiez sin daaih. Jangx mbuo doqc zeiz nyei fai? Gong-Zoh sou da'3 zaang da'7 yiemc, mbuo mangc gaax ninh gorngv za'gengh ken jiez sin daaih fai? Yiem naaiv ninh gorngv taux Bide ziouc nanv jienv wuov laanh mienh nyei mbiaauc jieqv buoz, ken jiez sin daaih sou jienv. Gengh longx nyei oc, bun taux mbuo buatc taux Tin-Hungh za'gengh longc Bide zoux nyei gong. Ninh nanv jienv dauh yiem toi waaic nyei mienh nyei mbiaauc jieqv buoz, ken jiez sin daaih. Hnangv naaiv mbuo haaix zanc mingh taux ndau daux gaux mbuoqc tov Tin-Hungh, Tov Tin-Hungh ganh bun ninh buoz maan taux baengc mienh, bun baengc mienh haih duqv longx, liepc ninh jiez sin daaih yangh jauv. Hnangv naaiv Bide ziouc ei jienv Tin-Hungh mbuox ninh nyei zeix, Tin-Hungh bun ninh nyei cing-nyeic, ninh ziouc za'gengh, Bide ziouc nanv jienv wuov laanh mienh nyei mbiaauc jieqv buoz, ken ninh jiez sin daaih, ken yiem toi-waaic dauh mienh jiez sin daaih oc. Liuz hnangv naaic mbuo yaac fih hnangv nyei, aengx borqv jienv mingh taux gorqv-hnyouv ninh gorngv, ken jiez sin daaih ziangh hoc, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo gengh maiv oix taux zaux mbai nyei jauv. Mbuo nyei zaux maiv henv aqv, haaix ndau maiv henv nor mbuo za'gengh mbai maiv nyanc jauv aqv. Hnangv naaiv ninh zeiz nyei fai borqv jienv ninh gorngv, zaux benv taux zaux mueic, liemh zeih henv daaih maaih qaqv. Zeiz nyei, mbuo dauh baamh mienh naaiv zeiz nyei, mbuo haih, mbuo haaix norm dorngx mun, mbuo haaix norm dorngx maiv qaqv, mbuo haaix norm dorngx mau, mbuo maiv haih tengx duqv mbuo. Mv baac maaih Ziouv Yesu tengx jienv. Mv gunv daaih yiem toi-waaic mingh, yungz daaih mbai mingh nyei mienh, ninh zaux benv maiv henv, zaux mueic maiv henv aqv, maiv haih yangh jauv aqv. Mv baac Bide nanv jienv ninh buoz, ken ninh jiez sin nyei ziangh hoc daaih liuz, ninh nyei zaux henv jiez sin daaih, ninh zaux nyungc, ninh ziouc haih yangh jauv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo dauh dauh mienh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih maiv oix zueiz jienv ndau, maiv oix dongz, maiv qaqv, mbuo Tin-Hungh mv zeiz maaih norm mouz deic bun mbuo. Hnangv naaic borqv jienv mingh taux yie naaiv ninh gorngv taux, yie naaiv ninh aengx dau taux jaax joux waac ninh gorngv, daaux nzuonx haih longx nzengc. Ninh gorngv daaux nzuonx haih longx nzengc, haih longx nzengc. Yie naaiv Hipv^lu Sou 2 zaang 12 yiemc taux 13 yiemc, zeiz nyei fai? Yiem 12 yiemc ninh gorngv, hnangv naaic oix zuqc cau jiex maiv maaih qaqv nyei buoz, yaac bun mau nyei cing-mborqc henv jiex daaih. O, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv se gorngv za'gengh Tin-Hungh nyei zeix nor, haaix nyungc ndongc haaix maiv qaqv yaac Tin-Hungh haih bun maaih qaqv. Tin-Hungh maiv henv yaac bun ninh buoz bun sin zaangc dorngx henv yaac henv. Yie naaiv zeiz nyei fai? Ninh cingx gorngv, heuc naaiv dauh zaux mbai mienh fai yiem toi-waaic mienh, heuc cau jiex, cau jiex maiv maaih qaqv nyei buoz. Buoz yaac maiv qaqv, zaux benv yaac maiv qaqv, cing-mborqc yaac maiv qaqv. Mv baac Tin-Hungh mbuox, Tin-Hungh gorngv mbuox, Hipv^lu gorngv mbuox taux ninh mbuo gorngv, yaac bun mau nyei cing-mborqc henv jiex daaih. Buoz yaac henv, zaux yaac henv jiex daaih, daaih yangh jauv ni oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo borqv jienv mangc gaax, 13 yiemc ninh gorngv, 13 yiemc ninh gorngv taux, oix zuqc zoux jauv yuonh nyei, zoux waaic nyei mienh yaac maiv jaa waaic, daaux nzuonx haih longx nzengc. Se bun mbuo mv norm dorngx se bun cing bun mingh taux haaix dauh yaac baac, Tin-Hungh ginv meih daaih mingh taux buangh zuqc ninh zaux mbai mienh, buangh zuqc zaux waaic nyei mienh. Mbuo mingh taux dengv Tin-Hungh mbuox liuz nyei ziangh hoc liuz mbuo ninh gorngv, meih naaiv Tin-Hungh, yie mbuo maiv haih zorc meih, mv baac Tin-Hungh haih zorc duqv meih longx nyei. Buoz yaac longx, zaux yaac longx, meih mbai bueix jienv meih haih jiez sin nyei. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx gorngv, heuc mbuo zuqc zoux jauv yuonh nyei, maiv dungx bun jauv aengx waaic mingh. Mv zeiz mingh taux wuov mbuo gorngv haeqv mienh, gorngv bun mienh gamh nziex nor, zoux bun jauv yuonh fai? Naaiv se maiv haih yuonh aqv. Mbuo mingh taux buatc, buatc ndongc haaix aqc, mv baac mbuo dengv Tin-Hungh mbuox, mbuo zuqc gorngv orn hnyouv nyei waac tengx ninh mbuo liuz, bun ninh henv aeqv, zorc jaa henv jienv mingh. Hnangv naaic nyei ziangh hoc nqa'haav laai ziangh hoc ninh ziouc longx nzengc. Maiv zeiz gorngv buatc taux dien buatc faix nyei, mv baac gorngv daaih hlo gorx haeqv mienh nyanc zungv nyanc mv kuv, bueix bueix mv njormh, mv zeiz hnangv naaic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo za'gengh buatc ndongc haaix waaic ndongc haaix mv benx, mbuo za'gengh zuqc gorngv longx nyei mbuox ninh oc, mienh muoz-doic aac, yangh jienv norm dorngx. Yie naaiv gorngv jienv mingh gorngv taux za'nyeic faix, yie naaiv fih, meih nyei waac baa jienv, meih nyei waac baa jienv dongh naaiv aqv. Jangx mbuo gorngv taux, mbuo gorngv nyei waac dongh naaiv, ninh gorngv meih nyei waac baa jienv. Yie naaiv Yopv 4 zaang 3 taux 4 yiemc. 4 yiemc yie naaiv ninh gorngv, 3 yiemc ninh gorngv, hnamv mangc gaax, meih ganh njaaux mienh camv, yaac tengx mau nyei buoz henv jiez daaih. Da'feix, mienh nyei waac baa jienv ndiqv zuqc ndorpc nyei mienh. Meih yaac tengx mau nyei cing-borqc henv jiez daaih. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv za'gengh longx haic mbuo. Hnangv naaiv a'hnoi yie gorngv taux mbuox, a'hnoi yie gorngv taux mbuox faam-buangv, yie mbuo mingh taux ndiev-mbenc haaix zanc muangx tengx daux gaux. Yie ziangh hoc buatc tengx duqv ninh mbuo hmuangv doic camv nyei, tengx daux gaux jienv mingh gorngv waac orn hnyouv camv nyei. Mv baac nqa'haav nzunc nyei ziangh hoc, yie gorngv nqa'haav laaiv ziangh hoc yie tov naaic gaax faam-buangv mangc oix caux jienv mingh nyei fai, ninh gorngv, O, mv zuqc daaih. Nqa'haav ziangh hoc taux wuov ninh ganh yie wuov hnangv haaix fienx gorngv, Too late, yie mbuo mv haih zorc. Haiz ninh qiex nyei mbui gorx yie wuov. Hnangv naaiv ziangh hoc bun mbuo jangx jienv nyei faix, dongh norm ziangh hoc mbuo yaac mingh mv taux wuov. Horpc zuqc mbuo taux wuov yiem jienv location caux ninh gorngv jienv waac mingh nor, hnangv naaiv Ging-Sou nyei waac gorngv nor, heuc hnamv mangc gaax, meih ganh njaaux mienh camv, yaac tengx mau nyei mbuox henv jiez daaih. Meih nyei waac baav jienv ndiqv zuqc ndorpc nyei mienh. Meih yaac tengx mau nyei cing-borqc henv jiez daaih. Hnangv naaiv mbuo dauh dauh mienh ziouc gengh gorngv waac, yiem hungh morngx fai yiem haaix ndau fai mbuo mingh taux gorngv waac nyei jauv gengh tengx mienh henv camv haic. Hnangv bun taux mbuo, mbuo buatc taux Yopv za'gengh buangh zuqc ziex nyungc camv nyei, mv baac maaih Tin-Hungh orn ninh hnyouv camv haic oc. Ih hnangv fih hnangv nyei, mbuo yaac borqv jienv mingh taux da'faam joux waac. Da'faam joux waac mbuo yaac buatc taux yiem naaiv ninh gorngv, bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Yie mbuo doqc jienv daaih Gong-Zoh sou da'8 zaang, da'3 zaang da'8 yiemc, yangh jienv oc mienh muoz-doic aac. Maiv gunv wuov norm ziangh hoc, mv dauh yiem toi waaic nyei mienh, ninh kouv gorx ndongc naaic nyei ziangh hoc liuz, ninh buatc Yo^han mbuo, tengx Yo^han mbuo tov, tengx Bide, Yo^han mbuo tov, Bide, Yo^han mbuo nyaanh bun mv baac heuc Naa^saa^letv Mienh, Naa^saa^letv Mienh Ziouv Yesu zorc longx ninh daaih ziangh hoc liuz, ninh longx daaih ziangh hoc liuz ninh maiv yiem biauv. Longx daaih ziangh hoc ninh gan jienv Bide, Yo^han mbuo cuotv mingh ceng Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo daaih fih hnangv nyei. Se gorngv Tin-Hungh zorc mbuo daaih mbuo longx daaih ziangh hoc daaih nor, mbuo jangx Tin-Hungh nyei en nor, mbuo za'gengh maiv haih yiem wuov biauv aqv. Mbuo yaac zuqc jangx jienv taux daaih yiem toi waaic daaih mienh, oix zuqc gan jienv Tin-Hungh nyei bou, zoux jienv Tin-Hungh gong mingh. Norm dorngx bun taux mbuo daaih jangx jienv oc. Se gorngv, O, Tin-Hungh zorc yie longx daaih, yie hnangv njien-youh aqv, yie mienh zoux leiz-baaix yaac mv guen yie, mienh zoux Tin-Hungh gong yaac mv guen yie. Mbuo mangc gaax dongh Ging-Sou ninh gorngv mbuox, dongh Ging-Sou ninh gorngv taux, yiem naaiv ninh gorngv taux yiem naaiv, ninh biu jienv, ninh biu jiez sin daaih, jiez gorn yangh jauv. Naaiv ninh jiez gorn yangh jauv. Ninh ziouc gan Bide caux Yo^han bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv, yangh jienv mingh, biu jienv mingh, ceng jienv Tin-Hungh mingh. Dongh naaiv aac, dongh daaih yiem toi waaic mienh ninh longx daaih ziangh hoc ninh za'gengh mv dingh mv hitv nyei, gan Tin-Hungh ginv Bide caux Yo^han daaih. Mingh zoux Tin-Hungh gong, ninh longx daaih ziangh hoc ninh weic zuqc ninh zuqc bueix gaengh wuov zaangc Tin-Hungh biauv gaengh zuoqc nyei dorngx. Ndongc haaix lauh ih zanc Tin-Hungh zorc ninh longx daaih. Ninh jiez sin daaih, ninh biu jienv, ninh biu jiez sin daaih, jiez gorn yangh jauv. O, longx haic mienh muoz-doic aac. Hnangv naaiv mbuo dauh dauh ih zanc mbuo longx henv nyei oc. Mbuo butv weih maaih ziangh hoc nyei oc. Mbuo yaac butv baengc nyei oc. Tin-Hungh yaac mv guangc mbuo. Tin-Hungh zorc mbuo longx daaih ni. Mbuo yiem biauv zuov fai? Mbuo mingh ndiev ndoqv mbatc mbiauz fai? Mbuo zoux ganh nyungc fai? Mbuo jangx mv douc Ging-Sou yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Dongh dauh yiem toi waaic mienh jiez longx daaih, ninh jiez sin daaih biu jienv gan jienv Bide mbuo, Yo^han mbuo mingh. Ih hnoi meih caux yie ni, longx daaih ziangh hoc mbuo yaac fih hnangv nyei zorc naaiv biu jienv, tiux jienv, gan jienv Tin-Hungh gong mingh ceng Tin-Hungh, bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv ceng Tin-Hungh oc. Yangh jienv mingh, biu jienv mingh, ceng jienv Tin-Hungh mingh. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo yiem fellowship jiu-baang, mv gunv mbuo mingh taux haaix norm dorngx yaac baac, mbuo Tin-Hungh zorc mbuo longx daaih ziouc mbuo mingh taux mbuo za'gengh ceng Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mingh taux ganh norm dorngx liuz maaih mienh muoz-doic taux mbuo nziaauc camv gorx, yie zuqc guangc norm ziangh hoc yie maiv zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo maiv dorngx jienv sin, mbuo zuqc bun Tin-Hungh dorh, Ziouv dorh mbuo. Tov Tin-Hungh dorh mbuo oc, laengz zingh Tin-Hungh. Da'nyeic fai, naaiv ninh borqv jienv mingh ninh gorngv taux nyungc, yie naaiv ninh gorngv taux bieqc Tin-Hungh nyei biauv ceng jienv mingh ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei ziangh hoc ninh zoux nyungc. Yiem naaiv joux waac ninh dau taux joux waac, Ninh dauh naaiv ninh gorngv taux yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv, ninh biux jienv bieqc zaangc Tin-Hungh biauv zoux hnyouv. Yiem Gong-Zoh Sou da'2 zaang 46 yiemc, yaac 46 yiemc ninh gorngv taux hnyouv. 46 yiemc ninh gorngv, ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv zaangc Tin-Hungh nyei biauv, yaac yiem ninh mbuo nyei biauv maeqv njuov. Dongh haaix? Dongh naaiv aqv. Ih hnoi mbuo buatc taux naaiv, buatc taux dauh zaux mbai mienh, ninh caux jienv Bide mbuo, Yo^han mbuo bieqc zaangc Tin-Hungh biauv mingh. Yiem naaiv ninh gorngv taux nyungc, ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv, lomh nzoih a'hneiv, longx nzengc hnyouv, zoux nyungc, zoux Ziouv nyei gong. Mienh muoz-doic aac, Bide caux jienv Yo^han tengx daaih yiem toi waaic nyei mienh. Jiez sin daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo naaiv se benx zaux mbai mienh, hnoi-hnoi gapv zunv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv oc. Mbuo jangx jienv oc, maiv gunv haaix dauh maaih lamh mun deix, haaix dauh baac Tin-Hungh zorc mbuo longx daaih. Haaix zanc yaac baac mbuo zuqc zoux leiz-baaix, gapv zunv yiem wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Gapv zunv naaiv Tin-Hungh nyei biauv, dongh ih zanc mbuo leiz-baaix dorngh naaiv aqv, maiv ganh norm dorngx aqv. Mbuo zuqc yiem naaiv. Yiem naaiv juangc jienv maeqv njuov. Ih hnoi dongh naaiv mbuo haaix dauh taux naaiv, ih hnoi mbuo duqv caux Ziouv Yesu juangc jienv yiemc hnaangx. Mbuo caux Ziouv Yesu juangc maeqv njuov. Juangc caux jienv maeqv njuov baac nyei ziangh hoc hnangv zoux, wuov dauh dongh zaangc yangh mbuo hiuv gorngv ninh mbuo, wuov dauh yiem toi waaic nyei mienh, juangc nyanc juangc hopv, lomh nzoih a'hneiv, longx nzengc hnyouv zoux Ziouv nyei gong. Bun mbuo dauh dauh mienh, mbuo dauh dauh maiv dunh yunh. Mbuo dauh dauh mienh mbuo mv zeiz yiem toi waaic. Mbuo dauh dauh mienh mbuo yietc dauh dauh mv zeiz dauh longx. Mbuo oix dauh dauh longx mv baac zuiz Saadaan bun mbuo. Ih hnoi mbuo mv zeiz corc longx nyei. Mbuo mv zeiz corc mv zeiz yiem toi waaic. Ih hnoi mbuo daaih taux leiz-baaix dorngh aqv. Ih hnoi mbuo caux jienv Ziouv Yesu. Ih hnoi mbuo caux jiu-baang doic yiem naaiv juangc nyanc juangc hopv, juangc jienv maeqv njuov nyanc, juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv laengz zingh Tin-Hungh deix nyei fai juangc nyanc juangc hopv liuz hnangv nor zoux. Juangc nyanc juangc hopv liuz ninh gorngv, taux naaiv ninh gorngv jienv mingh gorngv, ninh yangh jienv jauv ceng Tin-Hungh. Dauh mienh mbai mienh juangc jienv caux Tin-Hungh, juangc jienv zoux, juangc jienv ceng Tin-Hungh. Gong-Zoh Sou da'3 zaang da'8 yiemc, yiem naaiv ninh gorngv taux nyungc, yiem naaiv ninh gorngv, zuangx mienh buatc ninh yangh jauv ceng Tin-Hungh. Longx gorx mienh muoz-doic aac, jiez gorn buatc daaih yiem toi mienh bieqc zaangc Tin-Hungh biauv, aengx jiez gorn yangh jauv. Longx gorx bun mbuo mienh muoz-doic, se nyei fai? Ninh gengh caux Ziouv Yesu mbaih jienv mingh. Ninh longx daaih caux Ziouv Yesu mbaih jienv mingh, ceng jienv Tin-Hungh mingh. Ih hnoi meih caux yie ni, mbuo lomh nzoih mv dunh yunh, mv baac Tin-Hungh oix mbuo yienc mbuo nyei eix caux Ziouv Yesu dunh yunh daaih. Mbuo caux Ziouv Yesu dongh faaux, dongh njiec, maaih Ziouv Yesu mbaih jienv mbuo ga'hlen. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo dingc hnyouv bun Tin-Hungh nyei fai? Gorngv hngongx hnyouv bun Tin-Hungh, mbuo buangh zuqc hnyouv mv baac mbuo zungv gapv zunv zuqc yiem zaangc Tin-Hungh biauv, caux Tin-Hungh juangc gong zoux jienv mingh douc. Laengz zingh Tin-Hungh oc mienh muoz-doic aac. Ih hnoi bun mbuo juangc jienv mangc ndaauv nyei, mv baac mbuo mangc gaax ih hnoi meih caux yie buatc nyei Ging-Sou nyei waac hnangv nor yiem naaiv. Yiem naaiv zeiz nyei fai? Mbuo ih hnoi gorngv jiex daaih, da'yietv joux waac gorngv dengv, da'yietv joux waac dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Mbuo duqv mangc liuz aqv. Ih, dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, yangh jienv oc, maiv dungx la'kuqv. Bide gorngv, Aa^naa^nie, mbuo jangx taux gorngv ninh, Bide zoux nyei gong yiem haaix yiemc dorngx. Liuz da'nyeic joux waac, yiem naaiv ninh gorngv taux ken ninh jiez sin daaih, ken ninh jiez sin daaih, ei, daaux nzuonx haih longx nzengc. Mbuo dauh dauh mienh ninh gorngv daaux nzuonx haih longx nzengc. Mbiv, meih nyei waac baa jienv, baa haaix dauh? Baa zaux mbai mienh, yiem toi waaic nyei mienh, caux meih caux yie yiem Tin-Hungh mienh. Da'faam joux waac gorngv taux nyungc, da'faam joux waac ninh gorngv, bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ei, yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv zoux nyungc, juangc nyanc, juangc hopv, juangc maeqv njuov. ceng Tin-Hungh. B, ninh yangh jauv gan jienv Ziouv Yesu mingh. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo buatc nyei Ging-Sou yietc zungv zungv zunv nzengc ga'naaiv. Liuz yie naaiv mingh taux setv mueiz waac. Mbuo mangc taux yie naaiv Gong-Zoh Sou da'3 zaang 16 yiemc. Da'3 zaang 16 yiemc ninh gorngv taux nyungc. Da'3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, se ninh nyei mbuox, se ninh nyei mbuox nyei qaqv. Ninh nyei mbuox fai ninh nyei mbuox nyei qaqv. Ok, lomh nzoih tengx jienv daaih mangc gaax, mv joux waac naaic yie mv haih gorngv mingh. Yie buatc naaic yie wuov Ging-Sou cuotv daaih ninh hnangv naaic. Ninh nyei mbuox nyei qaqv. Se ninh nyei mbuox nyei qaqv. Laengz zingh oc. Bun naaiv laanh zaux mbai nyei mienh henv. Meih mbuo buatc nyei caux hiuv nyei, yiem naaiv laanh mienh cuotv daaih nyei sic, se weic sienx Yesu nyei mbuox, weic sienx kaux Yesu, naaiv laanh mienh cingx daaih longx nzengc hnangv meih mbuo yietc zungv buatc jiex nor. Yiem naaiv Gong-Zoh Sou da'3 zaang 16 yiemc. Mienh muoz-doic aac, naaiv ninh gorngv bun mbuo dauh dauh mienh sienx Tin-Hungh. Ninh gorngv se ninh nyei mbuox nyei qaqv. Yesu nyei mbuox nyei qaqv. Ok, Yesu nyei mbuox nyei qaqv bun naaiv dauh yiem toi waaic, naaiv yiem toi waaic se ninh za'gengh sienx dingc Ziouv Yesu. Ziouv Yesu bun ninh haih yangh jauv daaih. Ih hnoi meih caux yie ni, meih mbuo za'gengh sienx dingc meih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv fai? Se gorngv mbuo za'gengh sienx dingc Ziouv Yesu zoux nzengc Ziouv nor, maiv gunv naaiv dauh yiem toi waaic nyei mienh ninh yaac haih longx. Maiv gunv mbuo mv zeiz yiem toi waaic nyei mienh, mbuo dauh dauh mienh nyei baengc oix zuqc ndutv nzengc. Mbuo benx njien-youh kuh yiem nyei ceng mbuo Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac yietc zunv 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 mbuo naaiv gorngv, Tin-Hungh oix bun mbuo yietc zungv sienx wuonv yaac hnamv wuonv mbuo Ziouv Tin-Hungh, gan wuonv Ziouv Tin-Hungh, bungx hnyouv mbuo Ziouv Tin-Hungh, aengx za'gengh ziepc zuoqv longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv sienx mbuo Ziouv Yesu. Ziouv Yesu tengx mbuo hingh jiex nyungc-nyungc yiem mbuo kouv naanc nyei jauv, mbuo benx bungx nqoi hnangv Ziouv Yesu nor, yietc liuz gan jienv Ziouv Yesu mingh. Hnangv jangx nor, yiem toi waaic jiez sin daaih caux Ziouv Yesu baih jienv yangh jauv mingh nyungc nor. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi Ging-Sou waac zunv nzengc mbuo naaiv, mbuo ganh hnyouv daux gaux, ganh hnyouv daux gaux. Ceng yaac laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih nernh jiex Ziouv, ziangh maengc nyei gorn, meih beu jienv bun yie mbuo ih hnoi duqv buatc taux Bide zorc longx dauh baengc mbai mienh. Dauh baengc mbai mienh se ninh yiem toi waaic, fai ninh yiem ninh maa ga'sie zungv mbai mi'aqv, fai cuotv seix daaih ziangh hoc ninh zuqc zueiz zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Mv baac weic zuqc laaix Tin-Hungh, meih longc Bide caux Yo^han zoux nyei gong duqv nyei zingh nyeic, ninh mbuo maiv yiem, maiv longc yiem ninh hnyouv, ninh mbuo juiz njiec bun dauh zaux mbai mienh dengv Naa^saa^letv Mungv Ziouv Yesu zorc dauh yiem toi waaic nyei mienh haih yangh jauv. Ziouv aac, dongh yie mbuo mv deix zanc ziangh jienv mv zeiz yiem toi waaic, hungh hec haic bun Tin-Hungh zorc yie mbuo nyei sin, zorc yie mbuo hnyouv, zorc yie mbuo lingh wuonh henv daaih yietc liuz gan jienv Ziouv Yesu mingh. Laengz zingh Zaangc Diex, hnangv daux gaux dengv meih Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv oc, mienh muoz-doic aac. Ih zanc naaiv ziangh hoc